fjórða þáttin að koma saman bannað og í kvöld ætlum við að ræða körfuknattleiksfélag IA og hérna með mér í útsendingunni Jón Þór Þórðarson, formaður og kannski allt múlíkt mann í kringum körfuboltann hérna undanfarin ár. Það sem við ætlum að gera, velkomin Jón Þór. Ja, takk fyrir það, takk fyrir það. Það sem við ætlum að gera hérna í dag náttúrulega í þessum, á þessum tímum sem eru núna uppi, þá mikið það að fólk sé að rifja upp hlutina og eitt af því sem að svona ein hugmyndir sem kviknaði hjá þér og okkur var að fara að rifja upp sögu í körfuknattleiksfélags IA. Og þar kennir ýmissa grasa. Já, það rétt þegar svona við förum að skoða tilbaka. Það fór að birtast svona þegar allt var stopp skyndilega og hápunktur körfuboltatímabilsins bara var kliftur í burtu og þá hérna þá fóru menn bara að horfa aðra hluti og fóru að rifja upp gamla leiki og hérna og þess háttar og það fóru að birtast á netinu myndir og myndbönd og svona þannig að hérna og við þetta svifum með og fórum að skoða málin. Kannski ef við byrjum bara því að það er afmælis ár á næstari sjá félaginu í þeirri mynd sem það í dag en félagið raun og verið miklu miklu eldra. Já, í rauninni, þegar maður fer svona að skoða tilbaka hérna og reynir svona að rifja upp upphafið og svona þá þetta svolítið merkileg saga og svona ótrúleg og hérna og kannski á körfubolta Íslandi náttúrulega kannski ekki þannig tiltölulega gömul en ég meina KKÍ stofna 61 og hérna en það verið svona að vera fyrstu merki skipulegan körfubolta á Akranesi svona upp úr 68, 69 og þá svona smitast hann svolítið bara frá Borgarfirði frá Leirasveitinni þannig að hérna og þá svona settast það mót en þannig að ég myndi segja svona það sé upphafið en kannski hefur verið leikið körfubolta Akranesi fyrir þann tíma í gamla íþróttahúsinu á Laugabraut sem var byggt hvað 46. Hvenær er svona fyrsti körfubolta leikurinn sem IA spilar? Svona formlega? Ja. Svona eftir því ég kemst næst að þá hafið það verið nú bara hérna 1970 því að hérna bara á sumarmánum 1970 þá er haldin stór íþróttahátíð hjá ISI alþjóðlega hátíð og hérna og margt sett á dagskrá þar alveg er byggakeppni KKÍ sem er svona virtist koma í skyndi það bara svona auglýst eftir liðum í byrjun júní og keppnin á að vera í lok júní Og þar skráir IA sig til leiks í byggjöfna og á þessari íþróttaháttið það sem er kannski merkilegt að þá hérna þá við spilaði minnibolti í körfubolta í fyrsta skipti á Íslandi kynningar grein og þar eru sex lið að keppa og IA eitt af þeim. Þannig að við erum að tala það að það er þá tæknilega séð núna á þessu ári 50 ára afmæli körfuboltans frá því allavega frá svona í keppni. Já, ég myndi segja það því að svona eftir að maður komst næst í blaðagreinum að þá var þessi bikaleikur sem að IA spilaði við KRB í lok júní, svona fyrsti formlegi KKÍ leikurinn sem að IA spilar. Hann sá leikur tapast, ég hef ekki séð hvenær hann var að spila það eru úrslitin í þeim leik en hérna en svo spilaði IA klárlega á minnibolta á þessu móti í Reykjavík á Íþróttahátíðinni sem var í byrjun júlí þannig að þetta eru svona fyrstu leikirnir sem að við vitum til þess að ég hafi spilað í svona KKÍ móti. Þannig að þetta þá er að tala þessi ef við getum gert kannski ef við tökum söguna bara í svona einhverju 10 ára tímabilum þetta tímabil 1970 til 1980 þetta er þá bara algjör uppbygging. Já, þetta er algjört uppaf og hérna og maður sér það svona á þessum gögnum sem maður les en ef að náttúrulega menn eru að fara staðinn í 69 og bara strax konni í bikakeppni og minniboltamót 70 þá var nú menn verið bjartsýnur og stórhuga hann að hérna sem er bara frábært og það er svona einkelt svolítið félagi svona bjartsýni og dugnaður og þrautseigja. Því að úrslitin voru kannski ekki glæsileg og fyrsti leikur sem við vitum til að hafa verið spilaðir hérna á Akranesi það þessi frægi bikarleikur við KR 1975, spilaðir í mars 1975
og hann spilaður í gamla íþróttahúsinu hérna við Laugabraut sem var mjög lítið en reyndar var orðið lítið það var mjög stórt og veglegt það var byrt 46 en orðið lítið þarna 75 því að það var eiginlega bara síðast árið sem það var í var í notkun og, og þetta var mjög merkilegur leikur þessi KR leikur og það til blaðagreinar um hann Því miður þá fundu við úrslitin í þeim leik þó svo að okkur vandi úrslitin í hérum leiknum. Já, já, það fannst. Já, já. Við skoruðum 44 stig en þeir skoruðu 100 meira. Já, 144. Það var 100 stiga tap og það var fyrirsögnin. Já, en svo eins og þú segir, þannig er þetta í á laugabrautinni en það, svo stuttu setnaðurinn eru við komnir á Vestugötu. Já, og Vestugatan bara tekin í notkun bara árið eftir, 76, landsmót hann sumari sem að er skipaskagi keppar á í körfubolta. Og svo bara íþróttahúsið á Vestugötu tekin notkun og það bara strax byrjaður körfubolti þar. En það náttúrulega þessum tíma voru liðið þarna í svona, hvað að segja, annari deild og Þetta voru fáir leikir að spila einhverjum reyli, þetta var kannski spilaðir 5-6 leikir yfir tímabilið og það var kannski æfingar, það var þéttsetti húsið, það var kannski 2-3 æfingar í viku og hérna, og þetta var svona, og erfitt að fá iðkendur saman í, þetta var svona, þetta var erfitt upphaf. En svo erum við, þetta 78, þá er stofnað kvennalið. Já, líka. Já. Og 79 svo fyrsta æfingarfærin. Já, þá fer sem sagt körfuboltalið frá IA til Danmerkur, tendur í Danmerkur að Vinabæjar að spila og hérna já, og það merkilegt að það komið að sko kvennabolti mjög snemma. Já. Og hérna sem bara frábært og hefur svo sem verið langa tíð þó að við okkur ekki kannski gengið að festa hann í miklum rótum en þá hefur svona ná kvennhylli að halda út í körfubolta þá hefur hann verið svona í einhverri mynd svolítið bara frá nánast frá 78 ja. Og þá var byrjað sko að æfa þetta tengist líka svolítið aðstöðumálum meina það var íþjóttu á Vestugötu þá upp úr 70 líka kom körfubolta völlur við Brekkubæðskóla en eftir landsmóti 75 þá er körfubolta völlur á Jaðarsbökkum sem núna þyrlupallurinn Og þar voru æfingar. Já, bara úti. Já, og þar byrjaði kvenna körfuboltinn. Það voru bara úti æfingar á þyrluballinu. Þannig að ef við ferum okkur svo yfir í rauninni næsta áratug sem þá 1980 til 1990. Já. Þá er stigið svona ákveðið körfubolta skref þegar fyrsti erlendi leikmaðurinn kemur til í og verður þar spilandi þjálfari. Mm-hmm. Þá er Þetta gerist bara strax 1980 eða gerir ég? Jú, það í að auglýsa þetta þjálfara 1979, bara í dagblöðunum, það vanti þjálfara og hérna þá ára undan hefði svona verið bara leikmenn sem var að þjálfa, ég held að Magnús Óskarsson og fleiri voru að þjálfa, Þorvarður Magnússon og þetta mikið til strákar og hann úr Hvalfjarðarsveit voru að þjálfa en áramótin 79-80 þá kemur hérna leikmann sem hafði verið spilað með fram með góðan orðstíð, John Johnson en getur ekki verið amerískara nafni það en John Johnson og hann kemur og spilar með í eftir áramótin seinni hlutan hérna 1980 eftir áramótin og það klárlega bara svolítil vítamín sprauta í körfuboltana á Akranesi og svipun tíma koma minnibóltakörfur í íþróttahúsið á Vestugötu og hérna og svæðið í kringu Brekkubæjarskóla svona laga og kannski komið í nokkurn inn í þá mynd sem það núna þó það sé nú alveg efni í heila sögu með þann völl en klárlega þegar hann kemur það svona fyrsta svona vítamín sprautan Og svo að svipa þessum tíma, 82 kemur grundarskóli og þar koma líka körfur Já. Og í kjölfar á þessu komin hérna erlendi þjálfar á leikmaður og það er völlur í Brekkubæjarskóla og það kom völlur í grundarskóla. Þá fer yngri flokkastarfi svolítið að... Já, það fer svolítið að rúlla og hérna og það gerir líka upp að það kannski líka hangi líka við svona uppar átti að fara að sýna meira frá körfubolta
ameriskum körfubolta í sjónvarpinu NBA. Ja, Magic og Bird. Það koma þarna Boston og Lakers og Magic og Bird og allt þetta. Þannig að það hjálpa til og í talningum þegar að Michael Jordan kemur þarna 84. Ja. 85, svona það fer að fréttast á honum. Og það svona þetta allt þetta helst allt í hendur og það kveikir á og svona smá saman kveiknar þetta þannig að svona 80 til 90 þá mikil uppbygging í yngri flokkum og bara athyglisverður árangur og þess háttar sko. En þú nefndir að þarna Michael Jordan byrjaður að láta sig kveða í Bandaríkjunum á sama tíma 83 þá kemur Gísli Gíslason til Akranes. Já. Og hann hefur svolítið áhrif á Já, klárlega. Klárlega. Hann er sinn þátt í Já. Náttúrulega búin að vera að gera sigursett með KR og Já, og Ármann held ég hann að spila þeim og landslismaður. Já. Þannig að, já, þegar Gísli kemur 83, meina ef við tölum að John Johnson hefur vítamins spurði 80, en hann kemur ekki, en svo kemur Gísli 83 og hann kemur líka með svona innsem vítamins spurði og hérna, og það sem að kannski kemur Gísli, að maður sé svona það sem að hann vill strax sko fara að láta liðið spila meira, fleiri leiki. Að það séu svona grunnurinn að framförunum. Og fljótlega svona upp úr því 85 heldig þá haldið hér skablas mót nokkur ár þar sem að koma úrvalsdeildarlið og hérna og já hann að menn svona fóru að ögra sjálfum sér svolítið og hérna hann að það kemur hérna upp úr 85 86 en svo erum við einmitt komin að þessu ári 1986 sem raun og veru þá félagið stofnað já Það gerist þess að fram að þeim tíma hafði bara verið svona körfubolta ráð og hérna sem bara partur af ía en undir lok árs 85 þá svona farið, þá verið svona skipulagsbreyting hjá ía og öll félögin gerða sjálfstæði félögum og hérna og körfubnættisfélag Akranes eiginlega stofna bara hvað, 9. janúar 86 svona formlega Þá hérna, já, þá er félagið stofnað formlega. Og svona, þá tekum við svona smá stuttur blómatími, við getum sagt þessu, það kemur hann mjög efnilegir yngri blokkar, við eignumst okkar fyrstu drengja landsliðsmenn, mm-hmm. sem að þú ert nú annað þeirra og Jói hinn. Já, já, já. Og þá komið hérna íþróttahús á Jaðarsbakkana. Mm-hmm. En svo kemur þarna 1989 og þá tekin svo ákvörðin að vera ekki með meistarflokk í karlaflokki og heldur vera bara með yngriflokkana svolítið á það. Já, það gerist svona undir lok, svona rétt undir 1990, þá faraði svona hætta þessir elstu frumkvöðlanir, eru svolítið að detta út, Gísli bara eru upptekin í öðru og hérna og fleiri og hann að Þannig að svona, þetta verður mjög ungur hópur sem verður eftir og allafan að þetta, þennan vetur var ákveðið að vera ekki með meistaraflokk, heldur bara yngri flokka Já. Og hérna, ég veit ekki, veist, það svona, já, það var ákveðið þennan vetur, en það var svona, náttúrulega framtíðin var svolítið óviss þá en menn eru fljótir að spynna við til baka bara aftur bara þegar nýra áratugur hefst Já, eins og við sögum að þetta kemur í svona áratuga kippu og nú erum við búið með 70 til 80 og 80 til 90 mm-hmm. Ég er veltaði fyrir mig hvort að við erum að taka hérna, eitt tónlistaratriði núna áður en við förum inn í tíunda áratugum síðust aldar. Já, ég held að veit ekki að því að þar er svolítið hápunktur og mikið æði. Já, við skulum fá hérna eitt tónlistaratriði. As I went down in the river to pray Studying about that good old way And who shall wear the starry crown Good Lord, show me the way Oh, sisters, let's go down, come on down. Oh, sisters, let's go down, down in the river to pray.
As I went down in the river to pray, studying about that good old way, and who shall wear the rope and crown? Good Lord, show me the way. Oh, brothers, let's go down, let's go down, come on down. Come on, brothers, let's go down, down in the river to pray. As I went down in the river to pray, studying about that good old way, and who shall wear the starry crown? Good Lord, show me the way. Oh, fathers, let's go down, come on down. Oh, fathers, let's go down, down in the river to pray. Já, við þökkum þeim Jóninu, Björg og Steinun Ingu mæðgunum fyrir þennan fína flutning. En eins og við sögum þá erum við að detta núna inn í 1990 til 2000 sem þá næsti áratugur. Þetta svona þetta svolítið blóma tímabil. Þetta svona það sem að allir sem að þekkja til körfubolta hjá hérna á Akranesi muna. Já, þetta fer svolítið á flug þarna á þessum tíma. Við náum þarna það koma erlendir þjálfarar aftur þannig upp úr 91. Doug Smith kemur þarna áramótum og náungi sem heitir Erik Rombach árið eftir sem var þjálfari og það ár, heldur ég minns 91-92 þá komumst við í fyrsta sinn til í svona úrslitakeppni í fyrstu deildinni. Og hérna spilum þar við Breiðablik og þá svona fá menn svona aðeins nasa þefinn af því að það sé kannski hægt að ná lengra með ungt og sprækt lið og hérna og kannski með smá kikki viðbót að þá sé svona hægt að ná lengra. Þetta gerist mér hratt. Við erum að tala það sko 89 mestaraflokkur lagður af. Mm-hmm. 91 en endur ekki 92 er bara úrslitakeppni í fyrstu deild. Já. Þetta hefur verið hörku efniðverðan til þess að Já, algjörlega. Og hérna, og 92 og 3 þá svona virkilega, þá eiginlega sett svona markmiða bara að fara upp og hann kemur til okkar Eggert Maríusson þá til þið bótar, ungur stór sprækustrákur við unga hópin sem var þegar til staðar og hérna, og það kannski hjálpa líka náttúrulega á þessum tíma fjölbrautaskólinn svolítið fyrir Vesturlandi þannig að bæði svona upp úr 80 og 90 þá hann alltaf koma einhver svolítið spræki strákar af Vesturlandi að spila og Vestfjörðum, Patrísfjörðingar og hérna og sem hjálpa til og breyka hópin þannig að við náum svona ungu spræku liði og þetta svona sprettur upp svolítið hérna á þessum tíma og við fáum mikinn sýningamannu í Eikok sem að hérna allir vilja sjá, þannig að þetta verður algjör sprengja og bara troðfullt hús og mikil stemming og við blandu það er NBA æði, þannig að hérna, þetta verður bara algjör sprengja þarna á þessum tíma sko. Og að því nefnir Terry Eikok náttúrulega þetta nefna rosalega mörg nöfn sem að tengjast félaginu yfir hennan tíma en þetta nafn Terry Eikok þetta svona hann varði einhvern veginn svona allra innan körfuboltans hann komið maður sem með eitthvað algjörlega nýtt. Já, þetta var náttúrulega eitthvað sem bara hafði aldrei sést áður. Og má nánast segja að hafði ekki sést síðan. Hafði valla sést síðan, svona, ekki þessu. Svona íþrótta hæfileikar og þessi tilþrif sem sýnd voru á vellinum voru náttúrulega svakalega skemmtilegt og eitthvað sem fólk vildi sjá og var svona í einhvernum taktu það sem það var að sjá í amerískum körfubolta og það gerði þetta bara mjög skemmtilegt Já. Og hérna og eftirminnilegt
Terry geti verið efni í einn þátt sér, einn og sér, sko. Já. Svo ferum við til 94 og þá fer, sem sagt, þá erum við komin í efstu deild. Já. Og þá bara í úrslitakeppni. Já, við komumst þarna upp og hérna, og þá bara bara bætt í liðið að koma leikmenn að. Ívar Áskursson verið þjálfari, Einar Einarsson, Haraldur Leifsson koma til liðsins til að styrkja það í úrvalsdeildina og hérna og við förum af stað náttúrulega blint, þetta var náttúrulega í að aldrei spilað þarna áður og mann bara fyrsti leikur var spilaður í Keflavík, það var ekki ráðast á garðina sem var læstur, það var mjög slæmur skellur Það mikil eldskýrt. Velkomnir í úrvasteild. Það var svolítið velkomnir í úrvasteild og hérna þannig að maður var svona já, en það kannski það skemmtilega að svo spilum við strax fyrsta heimaleikin á móti Val og hann vannst að hérna Búkur var næstu búin að tryggja Val sigur en hann skotið hans kom of seint, þannig að það var mjög gott að brjóta þann ís en við vorum í miklu brasi fram á áramótum, þangað til við fengum greir. Já, og þarna náið að koma ykkur í úrslitakeppni í rauninu sem nýliðar. Já, okkur texta, það er bara kannski svo gerist stundum í íþróttum að það kemur eitthvað bara púslið smellur saman. Stemmingin og mannskapurinn og bara svona brotnar ykkur ís. Og þetta text og við vorum líka heppnir, það var Íslandsmótið að spila í tveim riðlum og þeir voru mjög ójafnir þessir riðlar, þannig að riðlir sem við náðum verði í öðru sætti í, hann var svona mun lakari, þannig að það gerði það verkum að við komumst í úrslitin, en við vorum að samt að ná að vinna sko mörg af þessu stóru, rótgrónu félögum strax á þessu fyrsta ári, ég meina að sigra Keflavík og sigra Njarðvík hérna á heimavelli það tókst á þessum tímabili sko. Svo kemur hérna 95 og þá í raun og veru þá IM með kvennalið í úrvalsdeild líka. Já, 95. Já, það var náttúrulega mikill hápunktur þarna og við náttúrulega keftum í úrslitakeppni þarna við Grindavík á þessu fyrsta ári í úrvalsdeildinni og Þetta var svakalega, þetta var allt mjög hátt uppi, en það hefur líka svolítið einkett að félagi hefur náð svona hápunkti að það hefur verið mjög erfitt að fylgja því eftir. Og ára eftir náttúrulega að það var mjög erfitt, en það var líka samt settur svona metnar í það að vera með kvennalið. Það var búið að vera svolítið kvennastarf og svo komið svolítið af stelpum úr Stykkishólmi, efnilega stelpum, þannig að það var ákveðið að láta reyna á það og hérna. Og fara að stað og hérna það var líka mjög erfitt eins og kannski þessi félagi það átti verið svona bras og hérna enginn svolítið félagi hvort sem það körfuboltalega eða fjárhagslega þetta hefur verið svolítið streð en alveg ófeimin að láta vaða og taka þessi áskorunir og hérna og ég man að kvennaliðin tókst að vinna eitt leik unnu Tindastól eitt leik hérna og það situr alltaf eitthvað eftir svona eitthvað reynsla sem að skila sér svo 96, það ákveðin, hvað að segja, það ákveðin svona stimpill í sögunni þegar IA fer í fyrsta skipti í bikarúrslitaleik. Já. Mikið ævintýri fram að úrslitaleiknum sjálfum en svo kannski veist, var þann ákveðin og ein sagan já. Kannski út af fyrir sig sko, en að hafa komist í höllina, þetta var... Já, það var náttúrulega efrið, það var náttúrulega gekk illa þetta tímabil þannig í Íslandsmótinu en við áttum frábært bikarmót og kannski það að svona mjög eftirminn náttúrulega leikur áður um kosti höllina það var að ná að slá KR út hérna á heimavelli í bikarleik og þá held ég vonandi svolítið svarar fyrir sko tapið 75 hérna, ég held að það hefði nú verið mikið högg fyrir KR að hérna dett út fyrir IA í undanúrslitum það var mikill hápunktur en svo að komast í höllina það var náttúrulega einn áfangi og
ég veit ekki hvort við verum svona erfitt að útskýra svona margir samverkandi þættir með það svona ennþá mjög óbræði munni eftir, eftir það hérna, hérna ég veit ekki hvort við vorum mettir og kunnum þetta ekki en svo líka þetta ljósa fíasko það svona drap svolítið stemminguna sem var okkar sterkast á vopn hann að hérna þetta var, var erfitt þó að kannski það hef ekki skipt málum að veita ekki maður eru bara, það ágætt skýring bara Hvenær þetta spáði að horfa á hann og leika eftir? Þú voru aldrei hort á hann eftir að... Nei, ég aldrei hort á hann og hérna, fyrir nú bændi mér á hann væri komin á netið og ég, hérna, ég veit það ekki, ég veit, kannski einhvern tímann, ha? Kannski einhvern tímann. En svo kemur næsta ár, ef við tökum, hérna er henni þennan tíunda áratug, þá þurfum við núnaast bara að taka þetta ár fyrir ár því það var alltaf eitthvað í gangi, 97, þá hérna er það enn og aftur úrslitakeppni og þarna er Alexander Ermolinski kominn og ástæðan fyrir við nefnum hann en höfum ekki kannski nefnt mikið hinum þetta hann er hann valinn þjálfar ársins Já 97 Já, það, hann kemur hann 97 og það fer að gengur strax mjög vel liðið bara kannski ekki breiður hópur en svona öflugur og búin að afla sér smá reynslu og hérna og þá svona smellur það líka svolítið saman hefur hérna Elvar og Baddi Magg og Binni og fleiri og þannig að þetta verður alveg hörku lið sem nær mjög langt og endar mjög, minnum við að enda bara þriðja sæti í, á Íslandsmótinu en reyndar dottið snemm út í úrslutakeppni móti KR en hérna en þetta var mjög öflugt tímabil og skilaði sér ennþá meira kannski inn í það næsta. Já, það 98, þá er það þá sem að við lendum í 8. sæti og mætum Grindavík í fyrstum fyrir já. Í úrslutakeppni. Já, þá það, kannski... Var það í fyrsta skipti sem að, náttúrulega, svo gjur langar svo stutt að þá minnum við Grindavík í þeirri rimmu mm-hmm. og förum áfram. Var þetta í fyrsta skipti sem að liði í 8. sæti vann deildarmeistara, manstu? Ég þori kannski ekki að full Allir það, ég, það gæti nú bara vel verið því að úrslutakeppnin var ekkert það sko ég veit ekki Þetta fyrirkomulega var ekki búið að vera það lengi Það lengi, þannig að það má bara vel vera sko Já. Að hérna að það hef verið og hérna en þetta var náttúrulega á þessum tíma var þetta miklu meira svona harskettur, þetta var bara svona þrý leikir, þannig að það mátti ekkert út að bregða og hérna, og við vorum kannski Sé, þetta allt einhver reynsla, við náttúrulega komust í úrslit fyrsta árið og unnum eitt leik þegar við spilum við Grindavík, þá höfum dottið út mm-hmm. En hérna, en þannig einhvern veginn tekst okkur aðeins að sláða á kalda hann að hérna, hann að þetta er mikið hérna já, þetta er þykir svona sletti eitt af meiri uppsettum sem hafa verið í íslenskum korfubolta Já, og þetta er svona Þetta er eiginlega ákveðin svona hátindur hérna á þessum eftir þetta 98 þá fer svolítið að hallenda fæti. Já, það gerist það. Þetta er náttúrulega gríðalegur hápunktur og svona auðvitað vilja allir fylgja því eftir að gera betur og svona það er svolítið pælingin en svo þegar á hólminu komin þá var það mjög erfitt og veturinn eftir var gríðalega erfiður, mjög erfiður og hérna það er eitthvað aðeins kvartnast úr hópnum og hérna og voru náttúrulega með Damon Johnson ári áður það er náttúrulega þetta þarf alltaf að smella saman og ég heldur félagið farið gegnum 5 útlendinga þetta tímabil og bara rétt náðu að hangi deildin sko. Það var svona þetta var mjög erfitt tímabil árið eftir og kannski upp að við svona hærra falli. Já, sem að gera eins og við búin að segja nokkur sinnum að þetta er þessi 10 ára kaflar, svo komu við hérna til ársins 2000 og þá fellur liðið. Já, þá fellur liðið. Þá er svona staðan orðið mjög þung, bæði leikmannalega og fjárhagslega líka. Þannig að hérna, en þá gerist náttúrulega Brynjar Karl fær lyklan og fær að spreita sig og það er svona kannski
Men það nú eitt kafli í sögunni að það svona upphafið að hans svona og þá fer hann að gera þessa hluti sem að hann svona hvað að segja, var svolítið frægur fyrir, hann kemur svona nýja nálgun svona, flotta umgjörð, mikla kröfur og hérna já og svona það var mikil alveg og þeir sem að voru það sem hann skildi náttúrulega eftir sér voru mikið af góðum efnilegum leikmönnum þannig að hérna þannig að þetta allt svona part af svona stærra ferli þó að og árangurinn hafi ekki alltaf verið góður þá skilur þetta alltaf eitthvað eftir sig og hérna þetta var erfitt þessum tíma en hann það skilaði sér samt í kannski öflugri þjálfun og svona körfubolta menningu sem að vonandi við búum að ennþá. Það þú nefndir þetta sem er Brynjakall 2001 þá ÍA í úrslitum í drengjaflokki. Já. Þá eru bara með mikið af efnilegum leikmönnum og eru komnir með þá sem eru bara að banka á yngri landslið og hérna þannig að það mikill efni við þetta staðar en svona sem að kannski er alltaf að segja sem við fáum ekki að njóta þetta eru svona hópur sem síðan tvístrast svolítið í önnur lið. Já. 2003 fellur ÍA í aðra deild og kemur þá Ermalínski kemur þá aftur að þjálfa. Já, liðið fjall þarna og það hafði svona mikið af þessum efnilegum strákum farið að ég heldur þeir náttúrulega fóru í ÍR, Fannar og Jón Orri, svo voru náttúrulega efnilegum og Pavel var líka þá kominn í ÍR, þannig að þetta eftir ímyggur að hefðu náð að halda þeim. Já. Og hérna og þá eru svona efnilegir strákar þar á undan, Vésteinn Sveins var svona mjungur og efnilegur og fleiri, þannig að efni eru náttúrulega staðar en hérna en Já, og Ermalínski, hann svona var búinn að svona klára sinn feril, var búinn, fór í Grindavík náttúrulega og vann titil og hérna og bjó hér á Skaganum og það svo sem ég leggt betra en heldur en að þjálfa ÍA. Það var mjög skemmtilegt tímabil með Ermalínski, þetta var svona afslappar og mér fæk að kynnast honum mjög vel og betur þá því að hann var svona afslappar, ekki eins mikla kröfur og pressa, þannig að það var mjög skemmtilegt tímabil, unnum okkur upp en náðum ekki að halda okkur í fyrst held árað eftir. Það svona kannski einkendi svolítið þennan 2000 til 2010, þetta var svolítið rokk á milli annarar og fyrstu. Já. Og einhvern veginn náðum ekki að festa okkur í sessi í fyrstu deild, en tökum einhvern tímann manni enn og tvö ári rauð eitthvað í annar deild. Já. En fórum svo upp aftur og svo í rauninu. Þannig að 2009 vinnum við aðra deildina föllum 2010 og komum svo aftur upp 2011. Þá eru við raunir komin kannski á þennan síðasta áratug í þessu upprifun sem þá eru raunir 2010 til 2020. Já, má ég að segja það. Það svona 2010 til 2020 fór svolítið í það náttúrulega bara að jafna sig svolítið. Svona jafna sig fjárhagslega og við náum að gera félagið var svona skuldlaust 2005 það nú félagið ekki var með ekki neina útlendinga og þetta var svona haldið gangandi á þessum tíma og náttúrulega missa mikið af þessum efnilegu leikmönnum sem fara annað en koma svo tilbaka en þetta er svona tímabil sem við þurftum að ganga við tölum oft þegar við erum að tala við tölum þetta 10 ára gat sem myndast þarna að það sé svona lítið í gangi og svona þetta er helst á floti og hérna ekki mikið af leikmönnum að koma upp en þó meina félagið heldur sjó og það sem gerist náttúrulega líka eins og aðstöðumál hafa áhrif ég meina 2006 kemur Akranes höllin sem því það að við förum að miklu leiti upp á jaðarsbakka og aðstæðan þar til körfubolta einhvernar er bætt verulega sérstaklega í minni bolta svona það hjálpar okkur gríðarlega að svo byggja upp félagið aftur þannig að hérna þetta spilar allt saman og hérna og við náum svona að halda sjó og já, allavega þennan áratug þannig að félagið lognaðist ekki út af og hélt alltaf sjó og hérna þannig að það komst í gegnum þann skafl og það sem kannski hefur svona líka kannski við tökum bara þennan nýjasta áratug bara svolítið bara í einni heild að þá líka kannski fyrir við að þessu upplifa aftur þessa hérna þessa úrslitakeppnisstemningu þessum að bara strax 2012
er félagið bara einu leik frá því að fara í dómarasteldin efstu deild. Já. Nú ættu vel að fara að skipta hlutverk sko, þú þekkir þessa. Þannig varst þú svona í koma að þessu og hérna já, þú sér það þegar kemur að þessu þarna 2011 þetta þarf ekki mikið að gerast til að þetta springi út og þarna komuðu svolítið til baka leikmenn sem við farið annað í Skallagrím og í FSU og svona og við fengum til baka svolítið reynslu kjarna sem að við fengum að njóta þarna og það skilaði sér bara eins og í þessi við vorum einum leik frá því að hérna að komast upp í úrvalsdeild en ára eftir var líka mjög erfitt og við vorum næstum fallnir þetta búið að vera sveiflukennt eins og kannski sagði hann hjá félaginu og, en ef við förum okkur bara tökum bara aðeins þá bara núið núna erum við sko svo ákvörðunni tekinu að fara niður í aðra deild mm-hmm. við hefðum getað spilað fyrir þessi deild en við ákveðum að fara í aðra deild mm-hmm. Hvernig svona myndirðu meta það ákvörðun í dag? Ég held að bara það ákvarðan sem við höfum tekið hafi bara verið farsælar. Ég meina, ég held að við höfum auðnast til að læra af hvaða mistökum að læra af reynslunni. Ég meina, við höfum gefið okkur tíma í að byggja upp yngri flokkastarfið og verið í stakk búin undir að við vorum það kannski ekki þegar þetta bara æði sprakk út þarna 90-2000. En það situr eftir núna miklu meiri reynsla á menning og það komið svona önnur og þriðja kynsluð af körfuboltaiðkendum á Akranes. Ykkur sem eiga jafnvel foreldra sem voru í körfubolta og jafnvel ávar og ömmur sem voru í körfubolta og það hjálpa til í menningunni og við höfum líka verið að spila þetta skynsamlega fjárhagslega og hérna, hann að við höfum staðið á okkur bankarun og verið svona standa á okkur núna við höfum okkur margir að stöðinu núna að vera skuldlust félaga með sáralitla skuldbindingar en þetta hefur þetta svona þetta myndum við vilja vera á hærri stað en ég heldur við bara verið skynsamur og erum náttúrulega að byggja upp yngri flokka og erum mikið efnilegum iðkendum en hvað verður svo, það verður bara komið ljós, ég meina nú voru að koma fimmleika hús og vestugatinn er lostið búin nýtt, þannig að það er bara nýr kafli að myndast. Ef við hérna bara svona alveg í blá lokin til að ljúka þessu að þetta kannski er oft sagt að hlutinni færi hringi Já. Og það er óvægt að segja að það að saga körfmyndisfélags í að sé búin að vera að fara í hringi. Mm-hmm. Nú erum við á áratuga mótum, það er 2020. Hvar sérðu körfmyndisfélagi í að vera 2030? Já... Það erfitt að vera að spá sérstaklega þessum tímum það sem að óvissan hefur aldrei verið meiri sko. Ég held að þetta sé bara komið á þann stað að við erum búin að fara í gegnum allan að tíma það er búin að koma að þessu svo mikið af góðu fólki og svona menningin skapast þetta er svona þrautseig og bjartsýni og láta þetta ganga hann að ég sé næstu 10 ár bara körfuna komna til að vera Meina, við erum að komast upp í iðkandastar sem var svona við erum komin yfir 100 og meina, þegar mest var þetta svona 130-140 þannig að við erum að nálgast en það margt eftir og það spennandi en óvissan mikil hérna, en ég held að Karvan sé klárlega komin til að vera meina, hún búin að þessi 50 ár hún búin að fara gegnum alla hennan ólgu sjó og hérna, ég held að þessum tímum að þá sé bara með hvernig karfan á Íslandi og bara í almennt og hvernig krakkar alast upp og bara svona hvernig menningin að þá hef ég ekki ágjur næstu 10 árin allan að ég verð ekki stundið að korfubolta að grænsi sko. Látum þetta vera lokaðurinn Jón Þór, takk kjærlega fyrir spjallið og vonandi nutiði þessa þáttar sem að reyndar átt að heita korfuboltamaður á milli, það svona staðal ímynd korfuboltamaður sem sér þessi 2 metrar Já, en við þökkum kjærlega fyrir okkur hérna í kvöld. Takk.